Tuhan beserta kita semua. Mari kita buka dan baca Alkitab bersama-sama. Teks firman Tuhan hari ini diambil daripada kitab Mazmur pasal yang 81 ayat 11 sehingga 14. Mazmur pasal 81 ayat 11 sehingga 14. Saya bacakan. Akulah Tuhan Allah kamu yang membawa kamu keluar dari Mesir. Bukalah mulut dan aku akan memberi kamu makan. Tetapi umatku tidak mahu mendengar firmanku. Israel tidak mahu taat kepadaku. Oleh itu, aku membiarkan mereka mengikut kedegilan mereka dan berbuat sesuka hati mereka. Sekiranya umatku mendengar firmanku, sekiranya mereka taat kepadaku, aku akan mengalahkan musuh mereka dengan segera dan menaklukkan semua lawan mereka. Ya, sampai ayat 15 sebenarnya saya bacakan tadi. Jemaat Tuhan sekalian, tema renungan hari ini adalah taatilah kehendak Tuhan, Anda akan dimenangkan. Dalam teks Alkitab yang kita baca sebentar tadi, dapat kita fahami bahawa umat pilihan Allah, iaitu umat Israel, tidak taat kepada kehendak Allah. Mereka tidak mahu mendengar perintah Allah. Mereka tidak mahu menerima kehendak Allah. Dan akibat kekerasan dan kedegilan hati umat Israel, Allah membiarkan mereka buat pilihan sendiri. Namun, walaupun Allah biar, tetapi kasih-Nya tetap ada. Allah tetap peduli. Lihatlah dalam ayat 13 sehingga 14, Allah berkata, "Kalaulah umatku mahu mendengarku dan Israel mahu hidup menurut jalanku, tentu aku segera menundukkan musuh mereka dan memalingkan tanganku menentang musuh mereka." Sungguh luar biasa kasih Allah Bapa. Amin. Dalam satu ayat Allah membiarkan. Ayat seterusnya saja Allah ambil peduli balik. Haleluya. Sungguh luar biasa kasih Allah kita. Amin. Bukan sekadar peduli, tapi Allah bagi janji. Kalau mereka taat kepada perintah dan kehendak-Nya, Allah akan memberikan mereka kemenangan. Tetapi seperti yang kita tahu melalui Alkitab, walaupun Allah sudah memberikan mereka pilihan yang baik, janji yang baik, tetapi umat Israel tetap keras hati, tetap tidak taat kepada Allah, sehingga akhirnya mereka dikalahkan teruk dalam perang dan mereka ditawan, kemudian dibuang keluar dari Israel. Jadi bangsa Israel dikalahkan, dimusnahkan bukan kerana Allah tak peduli. Ya. Tetapi seperti yang tercatat dalam Mazmur yang kita baca bersama tadi, Allah sebenarnya telah memberikan mereka kesempatan untuk memilih. Dan ditambah dengan janji tentang kemenangan terhadap musuh. Tetapi bangsa Israel tetap keras hati, tidak taat kepada perintah dan kehendak Allah. Akibatnya mereka kalah dan hidup dalam pembuangan. Jemaat Tuhan sekalian, taatilah perintah dan kehendak Tuhan. Pasti Anda dan saya akan hidup berkemenangan dalam dunia hari ini. Setiap masa kita diserang oleh pelbagai musuh. Ada musuh dari luar, ada musuh dari dalam diri kita sendiri. Ada musuh dari jauh, ada musuh yang dekat dengan kita sendiri. Ada musuh yang kelihatan, ada musuh juga yang tak kelihatan. Musuh-musuh ini ada tarikan yang kuat untuk menggoda kita supaya kita tidak taat kepada perintah dan kehendak Tuhan. Musuh-musuh ini juga dapat mencetuskan pemusuhan di antara kita dengan Allah. Musuh-musuh itu juga dapat mencetuskan perpecahan di kalangan jemaah Kristian di gereja kita hari ini. Jadi bagaimana kita dapat melawan
musuh-musuh itu dan menang melawan musuh-musuh itu. Tiada lain. Seperti yang dikatakan firman Tuhan, taatilah perintah dan kehendak Allah. Anda dan saya akan dimenangkan oleh Tuhan. Sebab inilah perintah dan janji Tuhan. Percayalah terhadap janji Allah, maka Anda dan saya akan dimenangkan oleh Allah, mengalahkan para musuh-musuh kita. Pilihlah untuk mentaati perintah dan kehendak Allah, maka Anda dan saya akan hidup berkemenangan bersama Allah selama-lamanya. Amin. Amin. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Mari kita berdoa. Allah Bapa kami yang di surga, kami bersyukur ya Tuhan, karena renungan firman Tuhan hari ini mengajarkan kami bahwa dengan mentaati Engkau ya Tuhan, Engkau akan menolong kami hidup dalam berkemenangan. Tolong kami ya Tuhan, supaya hari ini kami dapat melawan para musuh-musuh kami yang ada di sekitar dan di dalam pribadi kami ya Tuhan. Menangkanlah kami ya Tuhan, ajarlah kami, tolonglah kami supaya kami semakin taat kepada Engkau ya Tuhan. Di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus kami bersyukur dan berdoa. Amin.